Injalo Timothy. Ukuba awukwazi ukuguquka, uzawuba nengxaki. Hayi, intliziyo elitye tata ukwene iyasuswa apha, funeka intliziyo yenyama. Kuze ilizwi likaThixo ithi ingoma apha, enye imbewu yawa. Kaloku funeka iwele kumhlaba olungileyo. Hayi bazali, uYesu wawenza lo mzekeliso malusi womhlwayeli. Uthi enye imbewu yawela endleleni, uthi xa kegqiba uthi enye yawela emitha lenameva. Ndithanda kule yemitha yenameva. Uthi kule yemitha lenameva xa kethethayo, uthi lena ifana nomntu othi kwakuba elivile ilizwi likaThixo, zisuke iingxaki nobutyebi beli hlabathi kwithi phithi intliziyo yakhe, ibuye into yokuba imbewu le ingabi nantoni, ingabi nasiqhamo. Bedweni iminxwe, bedweni mayibonke bazalwane. Hayi bazalwane, ndifuna ufaka nje i-measurement. Ya, ndifuna bazalwane uhlamba noko intliziyo. Ndifuna nithambe makholwa, nazani into yoba ningabantwana bomzomnye. Ndifuna nje ukwenza loo nto makholwa. Nokuba uSathane bezama into yokubana hlulahlule, kodwa ndifuna niqiniseke namhlanje into yokuba ithi noba amadoda amakhulu athetha, ethethiswa nguMoya kaThixo, nina nibe nizazi into yokuba ningabakaThixo. Amen. Kuze umzana azazi uba ingowakhe. Amen. Mayibonke bazalwane. Mayibonke makholwa. Hayi makholwa, sizeloo nto. Amen. Sizokwenza into yokuba apha simamele uThixo ethetha. Amen. Ya, hayi sizomamela uThixo ethetha makholwa. Ya, hayi ndizama ukuthi makholwa, ndifuna noko into yokuba iintliziyo zenu zixole mani. Ya, zingabi nachuku. Ya, zingabi namona. Ya, zibe ntle bazalwane komnye komnye umzalwane. Amen. Ya, ukuze zilungele zonke izinto uThixo azawuthi azithethe kule ndawo. Nibe nibahle bazalwane. Singamane sifelana amehlo bekuthiwa kusithiwa. Ya, siqaqelana ngamehlo. Fake kulo. Hayi bazalwane, funeka kaloku bazalwane sizoguquka. Amen. Sizoguqukela uThixo. Asiguqukele mzalwane. Hayi, asiguqukele emzalwaneni thina. Xa ukholwa awuguquki emzalwaneni, uguqukela kuThixo. Lulamele ilizwi eli lakhe. Zange uzoguqulana makholwa. Funeka siqiniseke ngale into. Amen. Uba kukho umzalwane uzoguqula omnye omnye umzalwane. Amen. NguThixo lo ozoguqula thina. Amen. Mazwi entliziyo zethu. Sesathi mzalwane bangali sisembekweni. Sathi ithetha kaThixo intliziyo. Awukwazi ukuxoka kuThixo. Noba ungayithetha le nto ngomlomo, kodwa kuba yena uThixo engajongi kule nto uyithethayo, ujonga kule nto isentliziyweni. Ithi iBhayibhile ezazi uYesu iintliziyo zabo wabaphendula. Bawangani? Bayazazi iintliziyo zabo makholwa. Amen. Akhange ajonge into ethethwa ngabaFarasi abaphenduli, kodwa uqwalasele iintliziyo zabo zithetha ntoni, wabuya waphendula loo nto. Amen. Language kaThixo yintliziyo. Bamqhatha uThixo. Basiqhatha thina abakhola thina basiqhatha. Kodwa siyayazi into yokuba naxa umzalwane okanye umntu yabona apha ezilalini xa kubaswa xa kuthiwa umbona, uyakwazi uba umntu athathe umbona awutyele ezingubeni. Kodwa asizuyazi loo nto. Kodwa xa kusayo izawumpha. Bona hayi mani. Bona utyiwa. Tyiwumba. Abazali uzawuwa. Tatufile. Uzawumba. Sawubonakala uba utye mbona. Uba utye mbona, sizawukwazi. Noba ungasiqhathwa kwangoku. Ewe. Hayi bazali bazehliziyo. Hayi bazali ndimiswa kukunithanda mani. Ndimiswa kukunithanda makholwa. Ayikho enye into endimisa phambi kwenu ngaphandle kokuba ndiyanithini? Ndiyanithanda. Hayi bazalwane. Afuna uthetha ngesiGrika. Okomzalwane hayi ubhizi ngesiGrika. Awuqonda ubona lo mzalwane akathanda abazalwane. Nako kwabazalwane uthetha isiGrike kodwa ubhizi ngesiGrike. Kodwa ndizama ukuthi bazalwane asizanga ngobethu ubulumko. Mama. Asa wethu kuluka. Ya, uthi uPawulos musani ukuba zingoni ngontoni? Ngokunokwenu. Kodwa ndifuna unichazela le nto makhona into yokuba nina nizizo ingqondi. Kodwa anizongqondi ngokunokwenu. Ningayibhundi. Amen. Awuzenzi ingqondi. Yes, yeah. Yabazana xa umzalwane ethetha apha funeka aqiniseke into yokuba uthetha kubazalwana abaziingqondi. Amen. Thetha iziyatheni. Kodwa funeka uqiniseke into yokuba sizingqondi nje asizongqondi ngokunokwethu. Amen. Bayizukise makona. Mzalikhali. Ezwana asikile nkosahluthe. Hayi yo wabamba isoke tana. Kodwa ke noko nasi isoka na. Hayi bazama ukuthi bandiyanithanda makholo. Kuhle sihambe kakuhle sasuke Kapa. Ya sazofika kule ndawo. UThixo esithwele. Safika abazali kule ndawo uThixo ebathwele. Kangangokuba bazali sababona abazali sababuka mani sabathanda. Mayibonge bazalwane. Uthi xa kethetha uPawulos uthi musani ukukrokrelana bazalwane. Ukrokrela umzalwane akokholwa oko. Ungubani? Mayibonge. Tata George. Hayi evakelela kudala. Le vangeli makholwa ayifuni bantu bathetha njengomlomo. Yabona kule vangeli, le vangeli ayifuni mntu ungakwazi uziphatha. Yabona le vangeli ayifuni umntu unenkani, unomona, unokucekisa, unokuthanda ukwahluka. Le ivangeli ayifuni loo nto. Bazalwane ndithe ndifuna ulungisa iintliziyo zenu. Ngoba uSathane uyabhunga, nibhunge niyazi. Amen. Yapita uNikodimo. Yapita